Cześć. Dziś zapoznamy się z nazwami ubrań w języku angielskim. Cykl ten jest przeznaczony dla osób chcących poszerzyć własne słownictwo o mniej znane, ale równie ważne słowo. Dlatego nie będziemy się w nim zajmować słownictwem podstawowym, lecz takim, które jest niezbędne, aby wejść na wyższy poziom znajomości języka. Tak też będzie w kolejnych częściach z tego cyklu. Zapraszam. Hoodie. Hoodie. Bluza z kapturem. Overalls. Overalls. Ogrodniczki. Sweatpants. Sweatpants. Spodnie dresowe. Down jacket. Down jacket. Kurtka puchowa. Overcoat. Overcoat. Płaszcz. Sheepskin coat. Sheepskin coat. Kożuch. Sweatshirt. Sweatshirt. Bluza. Cape. Cape. Peleryna. Polo neck sweater. Polo neck sweater. Golf. Shawl. Shawl. Chusta. Wrap. Wrap. Długi damski szal. Hat. Hat. Czapka. Cap. Cap. Czapka z daszkiem. Undershirt. Undershirt. Podkoszulka. Long johns. Long johns. Kalesony. Jumpsuit. Jumpsuit. Kombinezon. Tuxedo. Tuxedo. Smoking. Briefs. Briefs. Majtki męskie. Panties. Panties. Majtki damskie. Pantyhose. Pantyhose. Rajstopy. Suspenders. Suspenders. Szelki. Tube tap. Tube tap. Top bez ramionczek. Nightgown. Nightgown. Koszula nocna. Slip. Slip. Halka. Bathrobe. Bathrobe. Szlafrok. Bathing suit. Bathing suit. Strój kąpielowy. Shoestring. Shoestring. Sznurowadło. Shoehorn. Shoehorn. Łyżka do butów. Shoe polish. Shoe polish. Pasta do butów.
Shoe tree. Shoe tree. Prawidło do butów. Insoles. Insoles. Wkładki do butów. Chamois leather. Chamois leather. Ircha. Powtórzmy te słowa raz jeszcze. Hoodie. Overalls. Sweatpants. Down jacket. Overcoat. Sheepskin coat. Sweatshirt. Cape. Polo neck sweater. Shawl. Wrap. Hat. Cap. Undershirt. Long pants. Jumpsuit. Tuxedo. Briefs. Panties. Pantyhose. Suspenders. Tube tap. Nightgown. Slip. Bathrobe. Bathing suit. Shoestring. Shoehorn. Shoe polish. Shoe tree. Insoles. Chamois leather. Jeśli znasz jakieś słowo z zakresu nazw ubrań bądź akcesoriów, które pozostali widzowie mogą nie znać, a ty znasz, podziel się nim z nami w komentarzach. Jeśli uważasz, że ten film był ok, kliknij kciuka w górę. Dzięki.